Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Qul a'udhu bi rabbin nas. Ibagam, agkamangak iti Apo, ken tagapateg ti sangatawan. Malikin nas. Tagaturay ti sangatawan. Ilahin nas. Ukom ti sangatawan. Min syarril waswasil khannas. Manipod ti kinaulpit ti managarasaas, sa umadayo kalpasan nang agarasaas. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Managarasaas iti puso ti sangatawan. Minal jinnati wan nas. Kadagiti jin ken kadagiti tattao.